guys, nandito ako sa sinasabing Mariveles View Park, kung saan kitang-kita ang magandang tanawin dito sa Sisiman. Ayan, kikita nyo yan, guys. Kaganda-ganda. Ayan, guys, bababa na ako. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Ping Viajera. And paki-hit na rin yung bell for new updates.